Rong Thilualong Rat Kisung Ki Boy Alam Te Karbenglong Kachari Bom BJP Ratchari Asongapan Katuning Ridun Borjan constituency ke parlo Rong Thilu Arat ke Damtang Karbenglong Arlo Congress Asorkar Charibom Akotpen Non Puta Kaching Thoramo Chetheklong Le Lapen Non Kidobom Ratchari Asong Pensita Mesen Kaching Thoramo Chetheklong Le Lang Pusi Rat Kaching Ridun Rong Thilu Habar Along Towar Lang Me School Sekelang Hen Lapuson awal sai kemesen kabedet ajok non puta rong arat pinangan kesung cecak onang lang. Lasi non kedabom asor karapan rong thilu arat pen kacudeng ditunke rong thilu along mesen osumar lokachar liahem emi lapen high school prabjin pen nang piponang ji lapen rong rop atowar mesen nang piponang ji posi non kedabom BJP sorkar apan rong thilu arat atun cuning ripen lamte nang cepaklang dot alamte non rajita. Mansa pen Indrojet Report Kabedele News.